Ja me küsime, mida me teame Hiinast. Tere! Hiina kohta küsimise põhjus on lihtne, meil algab 17. veebruaril 2026. aastal Hiina kalendri järgi tulihobuse aasta. Hiina asju on mõistlik sellepärast teada, et eks Hiina värk tuleb ju paaris tõugetega meile lähemale 2000 kilomeetriliste tõugete haaval ja kaupa. Järelikult arukad inimesed õpivad ära hiina keele, arukad inimesed omandavad Hiina kultuuri põhialused, arukad inimesed kasutavad iga võimalust tähistada seda, kui midagi on hästi, tähistada seda, kui on kevade poole elujõud, elurõõm tagasi tulemas. Tulihobused viimati külastasid meie toredat seltskonda nimega inimkond aastal 1966 ehk siis mu enese suur osa klassi ja kursuse kaaslastest olid eelmised tulihobused. Seekordsed tulihobused on meile tõlgendatud läbi rumeenia keele. Lödistasite mu paberi ära, naised. Läbi rumeenia keele ja sellel on autor täiesti olemas. Autor on Serafina. Rumeeniast me teame seni põhiliselt seda, et rumeenlased laulsid ennast tuntuks ühe lauluga, Dragostea din Dei. Rumeeniast me teame seda, et musi remedios, hulepulk. Me teame seda, et sealt on pärit väga suur osa Eestimaale saabunud romadest ja siis tõlgendades Serafina abiga tulihobuse aastat korrastame õigekeelsuse ja sina võid kirjutada vabale pinnale, mis minul on sodine seoses väga hea seltskonnaga. Sina saad kirjutada, mida sina tead ja arvad astroloogiast üldse. No siis mitte ainult Oriendist, vaid ka 12 sodiaagi märgist. Kui sa küsiksid, mida mina arvan, siis mina vastaksin, et horoskoobid on nendele, kellel on oma enese kõrgema minaga, sisehäälega. Inglise keeles on tema nimi siis gut feeling, intuitsiooni vaistu, millega iganes asjad hõredad. Kui sul on oma enese sisehääle oma teadmistega asjad paigas, ära võta mütsi ära. Täitsa külm on remedios. Minu oma. Kes on pai? Ei, need on minu prillid. Ehk siis on Hiina jaoks kõige suurem tähtpäev, tohutud festivalid, tuleatraktsioonidega pidustused. Tähistagem koos sõpradega ja mida räägib meile siis tuli?
ei mitte tule, vaid tuli. Hobuse aasta tekst a la Serafina. Haruldane leek, mis süütab maailma. Pigem pakuksime sütitab. Vaata, kui sa ütled süütab, siis sa saad midagi hirmuäratavat Johannese evangeeliumist. Eelüpäjä. Niisiis sütitab maailma. Keegi ei jää paigal seisma. Ida-astroloogias sümboliseerib hobune liikumist, vabadust, elujõudu ja peatamatut saatust. Kuid, ja me kasutame nii tähtkujude kui loomaaastate puhul suurt tähte, muidu läheb meil asi lappesse ja me päriselt ei saa aru, millest jutt käib. Ehk siis tulihobune suure T-ga ilmub iga 60 aasta tagant. Tasa, lapsed, tasa. No kuulge, ei astu palun tänan mulle peale. Kas sa tulid appi? Joo. Väike amps frukost. Nii siis iga 60 aasta tagant. Ta on hobustest kõige haruldasem ja plahvatusohtlikum. Ta tuleb pärast draakonit 2024 ja madu 2025 äärmiselt haruldane energiajada, mis loob. Oleme kogenud. Täname. Ei no ikka päriselt täname, natuke irooniliselt, aga päriselt ka. Mis see kõik siis on toonud? Tohutu transformatsiooni. Siis ta on toonud, kirjas on küll programmeerimised, tegelikult me pigem kasutame vabanemise vanast programmist. Me programmeerime arvutis, kui oskame. Globaalse lähtestamise, vaimse ärkamise, kiirenduse, saatuse kiire, kolmas väelde, avaldumise. Need 3 energiat moodustavad koos metamorfoosi 3 hargi. Draakon võrdub üli, I on vahelt Google robotil kadunud, me anname selle tagasi robotile. Üliteadvus, madu võrdub sügaval keemia. Hobune võrdub, no mis sa võrdud? Tajakene. Kõik on hästi. Panin sulle värske vee ka. Väga hästi. Ai hästi. Mitte ilmnemine, revelation, me pigem kasutame selle koha peal sõna avaldumine maailmas. Ilmnemine, ilmutus, avaldumine on parem. 2020 on aasta, mil kõik, mis oli aastatel, kirjutame siia vahele, aastatel 2024 kuni 2025 ette valmistatud, tuleb pinnale. Nüüd on selge, kes on pikamaa hobune, eks ole. Täiesti asjata on siin jutumärgid. Võtame lihtsalt ära. Järgmine lause algab sõnaga tuli, tuli hobuse energia, sesti ei ole vaja. Tõmbame maha, tuli hobuse energia. Esiteks, põletab maskid, miski vale ei jää püsima. Inimesed, kes elavad ja mitte välimuse, vaid välise,
Ehk siis valik on sinu välise või välimise järgi lihtsalt visatakse rajalt maha. Juju fry. Paljastub tõeline iseloom. Tuli hobusel pole kannatust ei ole, see on vahva, aga me ütleme täitsa ametlikus kirjakeeles kannatlikkust. Ei ole kannatlikkust nendega, kes matkivad, nendega, kes kardavad, nendega, kes stagneeruvad, nendega, kes varjavad. See tõstab üles siirad, autentsed ja vaprad. Meie ju. Ma pean seda päris tõsiselt silmas. Ja me jääme. Ja tõuseme. Kiirendab saatust, mis pidi juhtuma 5 aastaga, juhtub 5 kuuga. Mõne jaoks üles tõusmine, teiste jaoks. Teate, mitte rebendid. Need sünnivad sünnitusel naistel. Rebenemised. Paneme lihtsalt paar silpi juurde. Rebenemised. Muutused, lähtestused. Ühtlasi ta kogub kokku. Võtame need vildakad jutumärgid lihtsalt ära. Tõelised valguse juhid. Hobune kutsub kangelasi. Siis meie ei ütle valguse võitlejad, me ütleme valgussõdalased. Valgussõdalasi, 1 sõna, keskel 2 s-i. Visionääre, vaimse energia juhte, see on nende energia, kes maailma edasi ei tõmba, viivad. Maailma edasi viivad. Siis ta murrab, lisame tähe B, karmalised ahelad. Murrab karmalised ahelad. Hobune murrab kõik, mis sind tagasi hoidis. Vana energialepingud, stagneerunud karmalised suhted, vale identiteedid. Kallis taia, ma keeran lehte, kui tohib. Tahtisin küll. Kas sulle ei meeldi paber? Aga mulle meeldib väga hästi. Tubli. Nii siis jätkame punaseks tegemist. Päritud hirmud, sõltuvused ja enesepettuse. See on vabaduse aasta. Tuli, hobune võrdub vaim, keda ei saa enam põlvitada, ütleme siis ilusti kenasti, põlvili suruda. Ei saa põlvili suruda. See on aasta, mil kuuldakse neid, kes on vaikinud ja need, kes on valetanud, varisevad kokku. Kuidas kakoi nähtakse? Kuidas nähakse energiat individuaalsel tasandil? Ja siit ta tuleb. Ettevalmistused. Ehk siis, kuna järgmised on ette valmistatud, siis ta peaks olema samamoodi ühilduv nagu järgmised, otsustusvõimetud ja ettevalmistamata. Niisiis lendavad, murduvad ja mitte siis kohustuslik, vaid kohustuslikult tõusevad või langevad ja siin on põhjus samasugune nagu rongiga sõites. Kui me sõidame rongiga, olenemata sellest, kas sa oled esimeses või tagumises vagunis, sõidusuunas näo või seljaga, sa sõidad kaasa. See on su kohustuslik, paratamatu kaasaminek. Ja valik on sinu, millises peatuses sa maha astud. See on vibratsioon. Ja veel, autentsed juhivad ja võltsid
meil eesti keeles sõna võltslikud päris nagu ei ole. Võltsid on maha langenud, oi, ütleme lihtsamalt langevad ja kallis. See on vibratsioon, kiirus, otsustusvõime, julgus, enesekindlus, tegutsemine. Milliseid aktiveerimisi tuli hobune toob? Sisemise tule aktiveerimine, julgus teha tõeline otsus, ahelate läbilõikamine, tõelisse saatusesse sisenemine, säravate hingede kiire tõus. Meie ju. Anja. Ups, Pepu. Kes lendavad 2026. aastal ehk siis tõusevad lendu? Need, kes tegid tuleaastatel või siis tegelesid. Ehk siis need, kes tuleaastatel 2024 kalli kullake kuni 2025 tegelesid tervendamisega, tegelesid alkeemiaga, ma sind ka ööprillutune, töötasid draakoni ja maoga, loobusid valedest, avasid oma südamed, neist saavad tulihobused. Ja nüüd on selge, kes on pikamaahobune väikese tähega. Olge ettevaatlikud, ankurdage end hästi pühasse ruumi, olenemata sellest, mida pühaduse energia nüüd siis küll mitte sulle jäljendab, vaid esiteks teile, kuivõrd juba on siin kogu aeg meid teietatud, siis teietame selles reas ka ja ei mitte jäljendab, vaid tähendab. Mida pühaduse energia teile tähendab, esivanemate energia, igavese hinge energia, tõe ja nägemuse või nägemise energia, esivanemate mälu energia, yin-yangi tasakaalu energia, alkeemia energia, püha sõna, vibratsiooni energia, andestuse energia. Ole teadlik, aasta 2025 lõpetab karmalised tsüklid. Aasta 2026 toob, lisame sõna uue alguse, andesta ja mitte kõik, vaid siis pigem kõigile põleta vanad mõttemustrid, valmistu suure tähega tuliiga, tulihobuse aastaks, puhasta ja puhastu. Kasutame kahte erinevat puhastamise ja puhastumisega seotud sõna, puhasta ja puhastu. Üks on siis suunatud endast eemale, teine enda poole. Riieta hing, meel, süda loomingulise jõu valgusesse. Tuli võib olla plahvatuslik neile, kes pole valmis. Tuli võib olla tuline neile, kes on transmutatsiooni protsessis. Tuli võib soojendada pigem õrnalt, kui et õrnusega õrnalt. Neid, kes on oma sisemise minaga tööd teinud, tuli iga hobuse energia on juba aktiveeritud. Kõike head. Hüüumärgiga veel jooksti, ära astu mulle peale mu pisike. Allikas Serafina Luminaria, huugeltõlge ja tuletame siis meelde, tulihobuse aasta saabub 17. veebruaril 2020.
kuus. Ära söö seda ära. Kallike ettevõtete, kus asja? Appi. Saad sa praegu aru, mis sai? Diana, aga see ei olnud söödav. Jesus. Miks sa selle ära sõid? Siis täna me õnnistame ja loodame, et see ei tee väga suurt kasvu. Kestvus hobusele miskit paha. Osa armas aeg. Head kulgemist jõulude poole. Oi.